Bienvenue chez Blue Connect, filiale d'un des leaders mondiaux de l'aviation, actuellement en pleine expansion. Vous êtes passionné par l'aviation ? Intégrez Blue Connect et vous ferez voyager vos clients à travers le monde. Blue Connect s'occupe aussi des clients VIP, gère la réservation pour l'hôtellerie de luxe et assure des services d'agence de voyage. Contactez-nous dès maintenant sur les coordonnées qui s'affichent. Blue Connect, embarquement immédiat vers votre carrière. Salut à tous, en espérant que vous avez passé une très bonne semaine. Mo kone fer enn tigit fre, my zot partner, e si zot tousel, bon kouraz. E zot kone, comme chaque vendredi, notre objectif reste le même. Vous informer et vous divertir. E zot kapav osi retrouv nou lor nou bann diferan platform, que ce soit Facebook, Instagram et aussi TikTok. Et aussi, bien sûr, lor YouTube. Allez, place tout de suite au sommaire de cette édition. Une expression créole prononcée par une députée fait bondir la majorité. Mais ki sa ve dir sa ? Nous avons rencontré cette semaine l'auteur d'un livre sur les expressions bien de chez nous. Ant kaka diab ek sniffing, bizin fer atansion kot met nene. Le résumé des événements de la semaine à venir dans cette édition. Soon, international news will only have Mauritian stories. For the time being, we'll welcome Eris Stewart for the worldly news. Et Maurice accueille en décembre les Jeux de la CJSOI. Le ministre des Sports est fier de nous présenter la nouvelle mascotte. Nous sommes le vendredi 22 juillet. Bienvenue dans votre News Show. Empêtré dans l'affaire Sherry Singh depuis 3 semaines, le gouvernement cherche par tous les moyens de pouvoir contre-attaquer. En manque d'arguments pour critiquer l'opposition, il fallait à tout prix chercher la petite bête. Et comme un cadeau venu du ciel, Joanna Bérenger a lancé une phrase ki malerezman nou pa kapav dir parski bann la pou al fer konferans de pres, pou al dir sa dan parlman, pou al fer pa ki depozision. Manz Bondie, kaka diab ! C'est une expression issue de notre langue maternelle, le créole bien mauricien, que l'on pratique et qui bien souvent nous dit bann zafer bien pir ki sa. Manz Bondie, kaka diab veut tout simplement dire hypocrite. Nous avons justement rencontré l'auteur d'un livre consacré aux différentes expressions du créole mauricien. Reportage. Misie Jack Nomic, bonzour. Bonzour. Alor, se ou ki finn ekrir sa liv la, hein, Tourn to lalang set fwa, parski mo pe gagn fre ziska mo lezo. Eski sa bann propo ki sa depite la finn dir, eski li grav sa? Ou kone, 3 an de sela, mo ti ekrir enn liv ki apel Tourn to lalang set fwa, parski mo gagn fre ziska mo lezo. Sa liv la inn telman bien marse ki dimoun pe rod ankor. Donk, mo'nn bizin fer bann editer reprint bann nouvo ankor. Me ou pa pe reponn mo kestion la. Eski sa bann term ki finn servi la, eski li kapav poz problem? Ou kone, problem, li parey koumadir enn kokiyaz lor brizan. Ki sa ve dir sa? E ou la, pa fer koumadir enn dilo lor bred mouroum. Ou bizin aste mo bann liv dan bann libreri, parski bann editer inn reprint bann nouvo edision. Non, sa nou konpran, sa nou konpran. Mo zis anvi kone si sa bann term ki finn servi la, li grav ou pa. Dan mo liv ki mo finn ekrir 3 an de sela, Tourn to lalang set fwa parski mo gagn fre ziska mo lezo, donk, ou bizin aste liv la. Non, sa mo konpran, me eski sa bann term la, mo zis anvi kone si li grav ou pa. Be, ou bizin aste liv la, parski ena plizier edision ki nou bizin refer. Ay, pa pe konpran, ayo papa. E, kifer ou pe kriye, ou a dir krapo pe anons lanwit koumsa? Mwa, mo pa enn zako dan lamizik, mwa, hein? Ala mo pe dir ou, ou trouv mwa gro koumsa, gro kouto, koup ti zanimo sa. Misie Nomic, nou bizin ou ekleraz, hein? Pou tou sa bann zafer ki pe arive la la. Se ou ki finn ekrir sa liv la, non? E dayer, li vande dan tou libreri, bann editer inn reprint bann nouvo edision. Donk, bon, ekout pa, ekout mwa. Mo arete fer mo reklam aster, poz ou kestion. Ou sir la? Wi, poz ou kestion. Sa term ki finn servi par sa depite la, eski li grav sa ou pa? Ou kone, les mo dir ou enn zafer. Se dan vie karay ki ou fer pli bon salmi ki ena. E dayer, so dal napa pou tini. Hein? Me kouma nou pou konpran ki mo dir la? Cette semaine, malheureusement, vous l'aurez constaté, Noémie et Christophe n'ont pas pu être des nôtres. Mais cela ne nous empêchera pas de, comme chaque vendredi, de vous informer et vous divertir. D'ailleurs, on a eu droit cette semaine à pas mal de choses qui ont retenu l'attention. Voici tout de suite le compte-rendu de l'actualité de cette semaine. Alors que le pays traverse une période difficile, la ministre Kalpana Koonjoo-Shah a réuni la presse accompagnée de cinq autres membres du gouvernement pour condamne sévèrement les propos qui la députée de l'opposition, Joanna Bérenger, Si dans un premier temps, elles étaient prudentes sur les termes utilisés par la députée du MMM, Mo pa vreman anvi repet seki linn ekrir. Mo pa pou repet seki mo koleg, lonorab Kalpana Koonjoo-Shah, inn dir, parski li tro grosie. Sa bann mo ki pou mwa se degoutan e ki mo mem pa kapav repet sa isi. Elles devaient aussitôt adopter une autre posture. Nou pe manz Bondie ek kaka diab. Manz Bondie, kaka diab. Manz Bondie, kaka diab. Conséquence, le sujet a été abordé au Parlement, plainte à la police, série de conférences de presse et même le Premier ministre a eu son mot à dire sur la question. Ah, c'est tellement infect de sa part, c'est vraiment incroyable. Et au moins, le minimum ki li ti bizin fer, li ti bizin prezant omwin enn eskiz. Le chef du gouvernement, justement, la cible des allégations de Sherry Singh, est toujours en mode Les nou gete. Les letan fer so travay. Nou gete. Les nou gete. Les. Ce qui n'est pas au goût de l'opposition qui a manifesté cette semaine dans les rues de la capitale. Et le député Arvin Boolell en perd les mots. Hein? Ok, hein, hein? Ki? Ok, hein? Fortunately, I'm not alone today because I'm with Eris Stewart for the World News. Hi. How are you, Eris? I'm fine, and you? But where's everybody? I don't know. I don't know. Fortunately, I'm not alone. Yeah. So what's happening in the world news, Eris? So, car maker BMW has been subject to criticism after announcing that it would offer drivers the option of having heated seats while driving around in chilly weather. But there's a catch. The catch is a monthly subscription to activate the feature, which will cost around $12. Wow. The benefit of something like this is a lower upfront cost for the car. And when you think about lowering costs, it makes sense. But can you imagine if they start to roll out this feature on other features of the car? Like? Brakes, windscreen wipers. No, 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 no. Please, please, no. And what happens if you forget to renew the subscription? Heated seats activated. I pay £15 a month for this. Wow. Ah, let's go for a drive now. Let me show you how this baby drives. Let's go. Ignition subscription expired. Please top up to start car. One second. Dad? Remember when Elon Musk announced that he was buying Twitter? Then remember when he told the whole world he no longer wants to do that? Well, it seems Twitter doesn't take kindly to these kind of false buyout teasers, because now the social media platform and Elon Musk will go to court to essentially force him to enforce the merger agreement. In other words, buy the platform that he originally absolutely needed to have. Whatever Musk is trying to achieve, one thing is certain: no one knows what is going on in this man's head. Absolutely not. Residents in the UK experienced 40-plus degree weather for the first time ever this week, as reports of fires poured in and utter chaos ensued. With the heat came things like power outages, and an unfortunate group of amusement park goers learned the hard way why riding a roller coaster in that kind of heat is the last thing you should do. Exactly. The group got caught at the top of the roller coaster at the exact moment the power outage happened, forcing them to have to haul ass out of there on foot and climb down the roller coaster. Can you imagine the feeling, the adrenaline rushing through your system, only to have it switched right off? Thankfully, no one was hurt in the process. Angry maybe, but no injuries. So you mean that it's cooler up? Okay. Who knows? But imagine having to climb down a roller coaster. No, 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 I don't want to think about it. And that's all from me. Thank you, Eris. Bye. Next week. L'actualité sportive de cette semaine, apart ki Cristiano Ronaldo ankor pe mandie enn klub, ça se passe bien chez nous. Maurice accueille en décembre prochain les Jeux de la CJSOI, une compétition qui regroupe bann jeunes des îles de la région. Et comme chaque jeu, bizin enn maskot. Après ki Maurice ti swazir Kwink pour les Jeux des îles, le pays a décidé de faire encore mieux. Cette année, ce sera une poupée ventriloque. Une révolution selon le ministre de tutelle que nous avons rencontré. Reportage. Misie le minis, alor azordi ou pe prezant nou nouvo maskot. Eh oui, hein, alors, c'est une poupée ventriloque, hein, et on est fiers de présenter ça, et surtout de le présenter à l'occasion de ces Jeux, hein. Me sa poupet la, par azar, se pa enn zako sa? Oui, oui, comme disent les Réunionnais, hein, be zako te. Me li pa sipoze koze sa poupet la? Wi, mo pou fer zot enn demonstrasion. Me pa pe ariv nanye la. Wi, li sipoze koze. Kifer li pa pe marse? Hein? Mo bizin met mo lame? Kot sa mo bizin met mo lame? Atann, hein? Me kifer ou'nn swazir sa an partikilie? Anfet, ti ena enn deziem model, me pou evit problem, nou pa finn pran li. Me kifer? Sete enn Pinocchio. Mersi, misie le minis. Ah, c'est moi qui vous remercie, hein, et allez Maurice! Mersi zot finn get sa epizod du News Show la. Ankor enn fwa, pa bliye pou like, comment e share sa video la, sonn laklos, subscribe lor lapaz YouTube de One TV e sirtou pa bliye abonn zot lor bann diferan platform, ke se swa Facebook, Instagram e osi TikTok. E se lor sa bann platform la ki zot finn avoy nou zot bann mesaz ki nou pou lir toutswit, a koumanse par Ryan Jamie ki dir nou, zordi mo'nn manz diri lanti krevet. Ok. Serye? Serye? Non, mo krwar li tronp video, li anvi komant lor enn ti letour, me bon, se pa grav. Apre, ena Dokter Dre Official. Koze, Dokter Dre pe avoy nou mesaz, ki dir nou, yes I, tou lekip One TV, bonn tonet, bizin kontigne, pa les tonbe, zot amenn enn lot etinsel ki pozitiv dan bann leker morisien sak vandredi. Mersi boukou, Dokter Dre Official. To pa konn ekrir leker, me se pa grav, hein, mo pa pou gard sa dan zwin. Apre, ena bann mesaz de la par de la diaspora. Par exanp, Kishan Soamber ki dir nou, "This is amazing, long from Canada." Mersi boukou, Kishan Soamber. E apre, ena Sanjit Buzzgit ki dir nou, "You guys are fantastic." Mo pa rat okenn video. Big Ventilator from Melbourne, Australia. Keep up the good job. Sa ve dir Big Ventilator? Big fan! Mersi boukou, Shazia. Donk wi, ale, Big Ventilator, wi, se orizinal. En tout cas, merci beaucoup. On salue d'ailleurs également les autres membres de la diaspora ki zot an Erop. E si zot an Erop, zisteman, pa res dan soley, enn tipe danzere an se moman. Me, zot dir, kwa ki ariv, zot kone, lavi li zoli kan nou viv bien ek bann dimoun ki nou kontan. E nou, nou mari kontan zot. On se donne rendez-vous la semaine prochaine. Allez, ciao. When Pepsi meets Lay's. Happy combination, me and you. We go together like a beat and groove. We go together like a party in summer. You know that we gonna make everyone turn their heads.